מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף פ' עמוד א'. לאמיר אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האט מען געלערנט אין די גמרא אז ווען עס קומט צו שיתוף מבואות איז בעצם דא צוויי וועגן וויאזוי מען קען מאכן דעם שיתוף. דאס הייסט וואס איך מוז מאכן איך האב דא דעם מבוי וואס דארטן קענען בעצם אריינגיין אלע שכנים, מוז איך מאכן פון דעם מבוי איין גרויסע משפחה. איז וויאזוי טו איך דאס? איז דא צוויי וועגן. די ערשטע וועג איז אז יעדער איינער קומט לאמיר זאגן מיט א ברויט, מען לייגט עס אריין אין איין גרויסע פלאץ, און מיט דעם ווערן זיי א שותפות, זיי האבן איין גרויסע שותפות און איין חבית, פשט זיי האבן א שותפות אין דעם גאנצן מבוי, היות ס'איז איין גרויסע שותפות קען מען מאכן א עירוב דא קענען זיי אלע טראגן צוזאמען. די צווייטע וועג איז אז איינער פון זיי גייט, ער לייגט א עירוב פאר יעדעם איינעם, ס'הייסט ער איז מזכה א זאך פון אים פאר יעדער איינעם, און מיט דעם וואס ער איז מזכה פאר יעדעם איינעם, פשט איז ווייטער איז דא דא איין גרויסע שותפות, און ממילא קען מען דא טראגן אין דעם מבוי. איז געשטאנען אין די משנה אז טאמער איינער מאכט עס פאר יעדעם איינעם, דעמאלטס די הלכה איז דער איינער וואס האט אויף דער איינער וואס געבט לאמיר זאגן זיין וויין ער איז מזכה פאר אלע שכנים, מוז מען אויפהייבן די פאס מיט א טפח, און מיט דעם איז מען עס מזכה פאר יעדעם איינעם. לאמיר יעצט אנהייבן די לעצטע די ערשטע פיר שורות דף פ' עמוד א'. זאגט די גמרא מיתיבי וועל איך דיר פרעגן א קשיא. כיצד משתתפין במבוי, שטייט אין די ברייתא, ווי אזוי מאך איך א שיתוף מבואות, זאגט ער אזוי, מביאין חבית של יין, קען ברענגען פון וויין, ושל שמן, ושל תמרים, ושל גרוגרות, ושל שאר מיני פירות, יעצט ומשלו צריך לזכות, אויב ברענגט ער א זאך פאר זיך, פשט איז איינער פון די שכנים וויל לייגן פאר יעדעם איינעם, איז די הלכה איז צריך לזכות, ער דארף עס מזכה זיין פאר אלע אנדערע שכנים, מיט דעם וואס ער איז עס מזכה פאר די אנדערע שכנים, פשט איז באלאנגט עס יעצט צו יעדעם איינעם, און ממילא קען מען מאכן א עירוב דא צוזאמען. ואם משלהן, אבער טאמער יעדער איינער ברענגט פאר זיך אליינס, אז יעדער איינער ברענגט זיך זיין זאך און מען לייגט עס אריין די חבית, דעמאלס די הלכה איז צריך להודיע, דארף מען אים מודיע זיין, מען זאגט אים קוק אהער, דו ברענגסט טאקע דיין ברויט, אבער זאלסטו וויסן אז ס'דא פאטענשאל אז איינער וועט קומען שבת פון די שכנים, היות ס'איז דאך געווארן איין שותפות, איז פשט איז אז די חבית די זאכן וואס ליגן דא אינעווייניג באלאנגט צו יעדער איינעם, איז איינער קען קומען נעמען דיין ברויט און עס אויס אויפעסן אויף דעם שבת, און ממילא צריך להודיע זאלסטו וויסן ווען דו געסט די זאך פאר עירוב, די ברויט, די וויין, די פירות וואס דו לייגסט יעצט אריין אלס עירוב, ס'באלאנגט עס צו יעדעם איינעם, און ממילא יעדער איינער וואס וויל בעצם טאר דא נעמען פון די פירות אויף שבת. ומגביה מן הקרקע, איך האב געזאגט אז וואס? אז טאמער איינער איז למעשה מזכה פאר יעדעם איינעם, איז די הלכה איז ומגביה מן הקרקע, אבער וואס שטייט משהו אז ס'איז גענוג מיט א משהו, און ממילא פרעגט די גמרא, וואס האסטו מיר געזאגט יעצט אז וואס, ווען ס'קומט צו אויפצוהייבן דארף מען עס מאכן מיט א טפח, אזוי ווי שטייט דא אין די משנה, דא שטייט דאך אין די ברייתא אז ס'איז גענוג מיט א משהו, ממילא פרעגט די גמרא לכאורה האב איך א סתירה דף פ' עמוד א' מיט דף ע"ט עמוד ב', פריער געשטאנען די אויפהייבן איז גענוג אז מען דארף עס מאכן מיט איין טפח, און דא שטייט ס'איז גענוג מיט א משהו. זאגט די גמרא ס'נישט קיין קשיא, מאי משהו, וואס איז די משהו פון וואס מען רעדט דא? זאגט די גמרא מאי משהו נמי דקאמר טפח, וואס מען רעדט דא אז מען קען מאכן מיט א משהו, דאס מיינט זאגן מיט א טפח, אז ווען די משנה, ווען די ברייתא זאגט מען דא מען הייבט עס אויף מיט א משהו, מיינט מען נישט טאקע א משהו, וואס מען מיינט איז אזוי ווי א טפח, אזוי ווי ס'שטייט דא אין די משנה, און ממילא בכלל נישט קיין סתירה צווישן די צוויי זאכן, אוודאי ווען דו ביסט מזכה, מוזט עס מזכה זיין דורך א צווייטן, דו געסט עס פאר יענעם, און שפעטער הייבט מען עס אויף מיט איין טפח. זאגט די גמרא, איתמר האבן מיר געלערנט, שיתופי מבואות, רב אמר אין צריך לזכות, ושמואל אמר צריך לזכות, האב איך געהאט א מחלוקת דא צווישן רב מיט שמואל, ווען איך מאך א שיתופי מבואות, איז די שאלה איז לאמיר זאגן ס'באלאנגט צו איינעם, האט מען געזאגט מוז מען עס מזכה זיין, מוז יעדער איינער האבן א חלק אין דעם, אדער זאג איך ניין נישט יעדער איינער מוז האבן א חלק פון דעם, איז זאגט די גמרא אזוי, רב אמר אין צריך לזכות, רב האלט אז איך מוז נישט האבן אז יעדער איינער זאל האבן א חלק אין דעם עירוב, ס'איז גענוג אז איינער געט עס, ער געט עס פאר יעדעם איינעם, און דאס איז מיר גענוג. ושמואל אמר, שמואל זאגט אבער ניין, צריך לזכות, דער וואס געט עס, ער דארף עס מזכה זיין פאר אלע שכנים, אזוי ווי אונז האבן געלערנט דא אין די משנה. איז לגבי עירובי תחומין, וואס איז די הלכה אז מען מאכט עירובי תחומין? זאגט די גמרא רב אמר צריך לזכות, רב האלט מען דארף עס יא מזכה זיין, דאס הייסט די מענטש וואס לייגט אראפ די עירובי תחומין, ס'מוז זיין זיינס, איך מוז עס מזכה זיין צו אים, ושמואל אמר אין צריך לזכות, ווען ס'קומט צו עירובי תחומין, דעמאלטס איז נישט וויכטיג, ס'דארף נישט זיין אז ס'זאל זיין זיינס, דאס הייסט האבן אונז דא א מחלוקת צווישן רב מיט שמואל, סיי לגבי שיתופי מבואות, און סיי לגבי עירובי תחומין, רב האט געהאלטן אז ווען ס'קומט צו שיתופי מבואות איז אין צריך לזכות, מה שאין כן ווען ס'קומט צו עירובי תחומין דעמאלטס האט רב געהאלטן אז צריך לזכות, און שמואל האט געהאלטן פונקט פארקערט. לגבי עירובי חצירות האט ער געהאלטן אז וואס אין צריך לזכות, מה שאין כן לגבי שיתופי מבואות דארטן האט ער געהאלטן אז וואס אז צריך לזכות, איז האב איך די מחלוקת צווישן רב מיט שמואל, דאס הייסט יעדער איינער האלט די אפאזיט ביי די אנדערע, דאס הייסט ביי שיתופי מבואות האלט רב אין צריך לזכות, ביי עירובי תחומין האלט ער צריך לזכות, און פארקערט שמואל, לגבי שיתופי מבואות האלט ער צריך לזכות, און לגבי עירובי תחומין האלט ער אז אין צריך לזכות. איז די גמרא יעצט מסביר, בשלמא לשמואל, זייער גוט לפי שמואל. וואס ער האט געהאלטן לגבי שיתופי מבואות אז וואס צריך לזכות און לגבי עירובי תחומין איז אין צריך לזכות, הכי תנן, אזוי האט מען טאקע געלערנט דא אין די משנה, שמואל האט אנגעקוקט די משנה, אין די משנה שטייט קלאר ווען עס קומט צו שיתופי מבואות צריך לזכות, מה שאין כן ווען עס קומט צו עירובי תחומין האט מען קיינמאל נישט געלערנט אזא זאך אז מען דארף מזכה זיין, און ממילא זאגט די גמרא שמואל פארשטיי איך זייער גוט. זאגט די גמרא בשלמא לשמואל הכי תנן, אזוי האט מען טאקע געלערנט, והכא לא תנן, און דא לגבי שיתופי לגבי עירובי תחומין האט מען נישט געלערנט מען דארף מזכה זיין, ממילא פארשטיי איך זייער גוט. אלא לרב, נאר לפי רב וואס ער זאגט פונקט פארקערט, ער זאגט ביי שיתופי מבואות האלט רב אז אין צריך לזכות, לגבי עירובי תחומין האט ער געהאלטן אז צריך לזכות, אויף דעם פרעגט די גמרא מאי טעמא, וואס איז די הסבר? לכאורה איז דאס ממש פארקערט ווי אונזער משנה, אין אונזער משנה שטייט דאך קלאר אז ווען סקומט צו שיתופי מבואות דארף מען יא מזכה זיין, ממילא וואס די סיבה אז שמואל אז רב האלט לגבי שיתופי מבואות מען דארף נישט מזכה זיין, און פארקערט אויכעט, לגבי עירובי תחומין זאגט רב מען דארף יא מזכה זיין, לכאורה האט מען קיינמאל נישט געלערנט אזוי, און ממילא וויל די גמרא פארשטיין מאי טעמא וואס די סיבה. זאגט די גמרא איך וועל דיר מסביר זיין תנאי, ס'איז א מחלוקת תנאים. דאמר רב יהודה אמר רב, רב יהודה האט געזאגט בשם רב, מעשה בכלתו של רבי אושעיא, ס'איז געווען א מעשה מיט כלתו של רבי אושעיא, די שניר פון רבי אושעיא, שהלכה לבית המרחץ, זי איז געגאנגען ערב שבת צו די בית המרחץ, און די בית המרחץ איז געווען אינדרויסן פון שטאט, וחשכה לה, ס'איז געווארן טונקל, דאס הייסט, זי האט געוואלט צוריק קומען, זי האט זיך עפעס פארשפעטיגט דארטן, יעצט איז אריינגעקומען שבת, איז זי בעצם שטעקן געבליבן אינדרויסן. און וואס איז געשען יעצט? ועירבה לה חמותה, איז איר שוויגער געגאנגען, האט געמאכט א עירוב פאר זי, האט געמאכט עירובי תחומין פאר זי, אויב אזוי יעצט קען זי אריין קומען פון די מרחץ צוריק אהיים קומען, היות ס'איז מער ווי 2000 אמות, אבער וויבאלד מ'האט געלייגט עירובי תחומין פאר זי, לכאורה דארף זי קענען אריין קומען. זאגט די גמרא, ובא מעשה לפני רב חייא, די מעשה איז געקומען צו רב חייא, ואסר, למעשה האט רב חייא געזאגט ניין, אז די גאנצע זאך טויגט נישט, זי טאר נישט אריין קומען אריין אין שטאט. אמר לו, אמר לו רבי ישמעאל ברבי יוסי, האט רבי ישמעאל ברבי יוסי געזאגט צו אים צו רב חייא, בבלאי, דו פון בבל, כל כך אתה מחמיר בעירובין, אזוי שטארק ביסטו עפעס מחמיר בעירובין, כך אמר לי, כך אמר אבא, אזוי האט דער טאטע געזאגט. כל שיש לך להקל בעירובין הקל, א פלאץ וואס מען קען מיקל זיין בעירובין, זיי מיקל, און ממילא פרעגט ער רב חייא וואס ביסטו אזוי מחמיר, וואס זאלסטו אזוי מחמיר זיין, איך האב געלערנט, איך האב א קבלה פון מיין טאטן, ווי מען קען מתיר זיין בעירובין, ווי מען קען מיקל זיין דארף מען מיקל זיין, און ממילא האט ער געהאלטן, ניין, אוודאי ס'איז א זייער גוטע עירוב, און ממילא טאר זי אריין קומען. זאגט די גמרא, ואיבעיא להו, למעשה האבן מיר אריינגעקלערט, וואס איז געווען רב חייא'ס סיבה פארוואס פארוואס האט ער גע'אסר'ט, וואס איז געווען רב חייא'ס פראבלעם אז ער האט געזאגט אז די עירוב וואס זי האט געלייגט אז ס'טויגט נישט, האט די גמרא געקלערט אזוי, משל חמותו עירבה לה, איז געווען די פראבלעם אז למעשה די עירוב וואס מ'האט אראפגעלייגט דא באלאנגט צו זיי צו איר שוויגער, ומשום דלא זכתה לה, למעשה האט זי דאך קיינמאל נישט זוכה געווען אין דעם עירוב, ס'הייסט די שוויגער האט טאקע געמאכט א עירוב פאר זי, אבער למעשה איין חלק האט זי פארגעסן, די חלק אז זי דארף עס מזכה זיין צו איר שניר, דאס האט זי פארגעסן, און ממילא דאס איז די פראבלעם, או דילמא ניין, משלה עירבה לה, אין אמת'ן אריין די עירוב האט באלאנגט צו זי, די זאכן די מזון שתי סעודות וואס מ'האט אראפגעלייגט איז געווען פון די שניר, נאר משום דשלא מדעתה, נאר דא האב איך א צווייטע פראבלעם, ס'איז א פראבלעם פון שלא מדעתה, דאס הייסט נארמאל איז אזוי, די הלכה איז אז א מענטש קען מזכה זיין א זאך פאר א צווייטן שלא מדעתו, יעצט ווען איז דאס געזאגט געווארן? דאס איז דווקא ווען ס'איז א זכות פאר יענעם, עס הייסט איך טו א טובה פאר יענעם, א זאך וואס טוט יענעם בעסער, דעמאלס קען איך מזכה זיין פאר א צווייטן, איך וויל מזכה זיין א מתנה, איך וויל יענעם עפעס געבן א גוטע זאך, אזא זאך קען איך טון שלא מדעת. יעצט דא לגבי עירובי תחומין, אין א וועג וואס מען טוט דא מאכט מען קאליע פאר יענעם, פארוואס? ווייל לאמיר זאגן זי וואלט נישט געלייגט קיין עירוב, פשט איז פון די דארט פון די מרחץ וואלט זי געקענט גיין 2000 אמות צו לינקס, 2000 אמות אויף רעכטס, ס'הייסט אויף ביידע זייטן קען זי גיין 2000 אמות. מיט דעם וואס די שוויגער האט יעצט געלייגט אן עירוב, איז פשט איז זי געבינדן צו איין זייט, זי איז געבינדן צו די זייט וואס פירט זי צו די שטאט צוריק, און ממילא זאגט די גמרא, אין א וועג. מאכט מען דא חבין לה, מען מאכט עס ערגער פאר זי, ווייל זי פארלירט די איין זייט פארלירט זי 2000 אמות, און ממילא אפשר דאס איז געווען די סיבה פון רב חייא, דו ווייסט פארוואס רב חייא האט געזאגט אז מען קען נישט מאכן קיין עירוב, די עירוב וואס זי האט העלפט נישט, ווייל למעשה איז א חוב פאר זי, אז ס'איז א חוב פאר זי קען איך נישט מזכה זיין שלא מדעתה. זאגט די גמרא, אמר לן ההוא מרבנן, האט איינער פון די רבנן געזאגט, ורבי יעקב שמיה, ווער איז געווען רבי יעקב האט עס געזאגט, לדידי מפרשא לי מינה דרבי יוחנן, איך האב עס געלערנט פון רבי יוחנן, רבי יוחנן האט מיר מסביר געווען וואס איז געווען די פראבלעם דא. זאגט ער אזוי, משל חמותה עירבה, דא איז געווען די פראבלעם אז די עירוב וואס מען האט דא אראפגעלייגט האט באלאנגט צו די שוויגער, ומשום דלא זיכתה לה, און די פראבלעם איז געווען אז וואס? אז מען האט נישט מזכה געווען דעם עירוב צו די שוויגער האט טאקע געמיינט זייער גוט, האט טאקע זי געוואלט העלפן, אבער איין חלק האט זי פארגעסן, די חלק אז זי דארף מזכה זיין דעם עירוב ס'דארף באלאנגען צו די שניה, דאס האט זי פארגעסן, היות זי האט דאס פארגעסן האט רב חייא געהאלטן אז די גאנצע עירוב איז גארנישט ווערט. זאגט די גמרא, אמר ליה רב זירא לרבי יעקב בריה דבת יעקב, האט רבי זירא געזאגט צו רבי יעקב וואס ער איז געווען די אייניקל פון יעקב, ס'הייסט ער איז געווען די טאכטער, יעקב האט געהאט א טאכטער און ער איז געווען די זון, דאס הייסט די מפרשים זאגן, רש"י זאגט אז וואס, מ'האט נישט געוואלט ארויסזאגן זיין נאמען, זיין טאטע'ס נאמען ווייל ער איז געווען נישט קיין הגון, נישט געווען קיין ערליכער מענטש, מיינט נישט די גמרא האט נישט געוואלט זאגן דעם דערמאנען זיין נאמען דא, האט מען אים געזאגט אזוי, כי מטית התם, ווען דו לייגסט ארויס אויפן וועג, עקיף, מאך א אומוועג, וזיל לסולמא דצור, גיי צו סולמא דצור. ובעי מיניה מרבי יעקב בר אידי, גיי פרעג רבי יעקב בר אידי, וויאזוי האט ער פארשטאנען, וואס איז געווען דא די פראבלעם? ובעי מיניה פרעג אים אזוי, משל חמותה עירבה, איז געווען די פראבלעם דא מיט די שניה אז די עירוב האט באלאנגט צו די שוויגער, ומשום דלא זיכתה לה, וויבאלד למעשה האט זי נישט קונה געווען, די שוויגער האט נישט מזכה געווען דעם עירוב פאר די שניה, דאס איז געווען די פראבלעם דא, או דילמא משלה עירבה, אדער אין אמת אריין די עירוב האט יא באלאנגט צו זי, ס'האט באלאנגט צו די שניה, נאר וואס, ומשום דשלא מדעתה, נאר ס'איז געווען שלא מדעתה, די שניה האט נישט געוואוסט פון דעם, און ממילא דאס איז געווען די פראבלעם. איז ער טאקע געגאנגען פרעגן, אמר ליה האט אים געזאגט, משל חמותה עירבה לה, דא געווען די פראבלעם אז ס'איז געווען משל חמותה די עירוב, די עירובי תחומין האט באלאנגט צו די שוויגער, ומשום דלא זיכתה לה, וויבאלד די שוויגער האט נישט מזכה געווען דעם עירוב פאר די שניה, קומט דאך אויס אז די עירוב וואס מ'האט אראפגעלייגט דא האט נישט צו איר באלאנגט, און ממילא רב חייא געהאלטן אז כדי די עירוב זאל חל זיין מוז עס פאר זי באלאנגען, וויבאלד ס'האט נישט באלאנגט צו זי, און ממילא האט עס נישט קונה געווען. איז לאמיר יעצט צוריק גיין צו אונז, פארוואס האט מען געברענגט די גאנצע מעשה, איז ווייל אונז האבן געהאט א שאלה אויף רב, פארוואס זאגט רב לגבי שיתופי מבואות אז אין צריך לזכות, און לגבי עירובי תחומין האט ער געהאלטן אז די עירוב וואס מען לייגט אראפ מוז באלאנגען צו זי, לכאורה שטימט נישט מיט אונזער משנה, איז אזוי, די ערשטע חלק פארוואס שיתופי מבואות האלט רב אז אין צריך לזכות, דאס האט מען נישט פארענטפערט, און רש"י זאגט מוז זיין ווייל רב איז תנא פליג, רב האט א רעכט ער קען זיך קריגן מיט די משנה, מילא אין די משנה איז טאקע געשטאנען אז לגבי שיתופי מבואות צריך לזכות, רב האט געהאלטן ניין, אין צריך לזכות. אבער לגבי עירובי תחומין זאגט ער אז תנאי, ס'איז אזוי ווי די מעשה, דא זעט מען אויכעט פון די מעשה אז זיי האבן געהאלטן אז כדי די שניה זאל קענען מאכן א עירוב, כדי זי זאל קענען נוצן די עירובי תחומין, מוז עס באלאנגען צו זי, און ממילא רב איז געגאנגען מיט די זעלבע שיטה, רב האט אויך געהאלטן אז צריך לזכות, און ממילא די מימרא, די מעשה זעסטו דאס איז סופארט אזוי ווי רב האט געהאלטן, און ממילא די חלק איז תנאי היא, די חלק לגבי שיתופי מבואות, דאס מוז איך זאגן טאקע אז רב תנא פליג, אבער לגבי דעם קען איך זאגן אז ער האט געהאלטן אזוי ווי די שיטה. איז זאגט די גמרא יעצט, אמר רב נחמן האט רב נחמן געזאגט, נקטינן, אונז האבן געלערנט איך האלט אזוי, אחד עירובי תחומין, ואחד עירובי חצירות, ואחד שיתופי מבואות, צריך לזכות, קומט רב נחמן, ער זאגט רב נחמן, ס'נישטא אזא זאך א עירוב זאל מ'זאל אראפלייגן א עירוב וואס באלאנגט נישט צו יענעם מענטש, סיי עירובי תחומין, סיי עירובי חצירות, סיי שיתופי מבואות, ס'מוז באלאנגען צו דעם מענטש וואס לייגט אראפ דעם עירוב, אז ס'באלאנגט נישט צו אים איז עס נישט קונה, ממילא זאג איך די גאנצע עירוב איז גארנישט ווערד. נאר וואס, בעי רב נחמן, רב נחמן געהאט א שאלה, עירובי תבשילין, וואס איז די הלכה מיט עירוב תבשילין, צריך לזכות, או אין צריך לזכות, מוז איך זאגן ביי עירוב תבשילין די זעלבע זאך אז מען דארף עס מזכה זיין פאר יענעם, אדער ניין, ביי עירוב תבשילין דארטן איז אנדערש, דארטן קען זיין אז וואס אין צריך לזכות. אז רב נחמן האט געזאגט אזוי, דאס בין איך קלאר אז סיי עירובי תחומין, עירובי חצירות, שיתופי מבואות, דאס מוז באלאנגען צו יענעם מענטש אליינס. די איינציגע פלאץ וואו איך האב געהאט א ספק, דאס איז געווען לגבי עירוב תבשילין, דארט האב איך געהאט א שאלה צו מ'דארף יא מזכה זיין צו נישט. זאגט די גמרא, אמר רב יוסף, האט רב יוסף געזאגט, ומאי תיבעי ליה, וואס איז געווען דא די שאלה פון ר' נחמן, וואס, ער איז נישט קלאר? לא שמיע ליה, האט ער דען נישט געהערט, הא דאמר רב נחמן בר רב אדא אמר שמואל, האט ער דען נישט געהערט וואס שמואל האט געזאגט, אז עירוב תבשילין צריך לזכות, א עירוב תבשילין דארף מען מאכן א עירוב, דארף מען זיין זיינס, און ממילא פרעגט ער אים, כ'פארשטיי נישט וואס די פראבלעם איז, שמואל האט שוין געזאגט אז עירוב תבשילין דארף באלאנגען צו יענעם מענטש. און ממילא האט ער געטענה'ט, וואס וואס דיין שאלה? וואס פרעגסטו ר' נחמן? דארפסט האלטן אזוי ווי שמואל. אלא מאי, האסט נישט געזאגט אזוי ווי שמואל, אפשר קריגט ער זיך? זאגט די גמרא, אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט, איין מינוט, אפשר פשיטא דלא שמיע ליה, אפשר האט ער פשוט נישט געהערט, איך וועל זאגן ר' נחמן קריגט זיך נישט, נאר וואס, ער האט קיינמאל נישט געהערט וואס שמואל האט געזאגט, דאי שמיע ליה, מאי תיבעי ליה, אוודאי וואלט שמואל וואלט ר' נחמן געוואוסט אז שמואל האט געזאגט אזא זאך אז עירוב תבשילין, דעמאלס אז מען דארף עס זיין צריך לזכות, וואלט ר' נחמן אוודאי אויך אזוי געהאלטן, נאר אביי טענה'ט, וואס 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 דיין פראבלעם? אפשר זאג פשוט, ר' נחמן האלט טאקע צריך לזכות, נאר וואס, פארוואס ער האט נישט געזאגט אזוי ווי שמואל, ווייל פשוט ער האט קיינמאל נישט געהערט פון שמואל, אבער וואלט ער געהערט פון שמואל, אוודאי וואלט ער אויך אזוי גע'פסק'נט. אמר ליה, האט רבי יוסי אים געזאגט, אטו עירוב תחומין מי לא אמר שמואל, אין צריך לזכות, ואמר איהו צריך לזכות, פרעגט אים אזוי, לגבי עירובי תחומין, האט דען נישט שמואל געזאגט אז אין צריך לזכות, ואמר איהו צריך לזכות? וואס ווילסטו זאגן? דו ווילסט זאגן אז וואס? אז ר' נחמן האלט אזוי ווי שמואל? טענה'ט ער, זיי צוויי שטימען נישט צוזאמען, פארוואס? קוק אן ר' נחמן, ר' נחמן האט געהאלטן אז לגבי עירובי תחומין, עירובי חצירות, שיתופי מבואות, איז אייביג צריך לזכות, און למשל שמואל האט געהאלטן לגבי עירובי תחומין אז אין צריך לזכות, און ממילא זעה איך ר' נחמן מיט שמואל זיי גייען נישט צוזאמען, זאג מיר נישט אז בעצם דו אביי ווילסט מיר טענה'ן ר' נחמן האלט אזוי ווי שמואל, זאגט אים ניין, ר' נחמן האלט נישט אזוי ווי שמואל, ווי זעה איך למשל ר' נחמן האלט נישט אזוי ווי שמואל, ווייל קוק אן למשל עירובי תחומין, שמואל האט געהאלטן אז אין צריך לזכות, און ר' נחמן האט געהאלטן אז צריך לזכות, און ממילא טענה'ט ער, ס'איז גארנישט אזוי פשוט, ר' נחמן בעצם קריגט זיך אזוי ווי שמואל, און ממילא אין אמת קען איך זאגן אז ער האט יא געהערט פון שמואל, נאר ער קריגט זיך מיט אים, און ממילא פרעגט ער וואס די שאלה איז, און ער איז נישט מסכים מיט שמואל. זאגט די גמרא, הכי השתא, זאגט אים אביי צוריק, איז עפעס א צושטעל? דו שטעלסט מיר צו ווייל איך זעה אז ער קריגט זיך לגבי עירובי תחומין, און ממילא מוז זיין ער קריגט זיך אויכעט לגבי עירובי תבשילין, זאגט די גמרא בשלמא התם, פליגי רב ושמואל, איז בשלמא לגבי עירובי תחומין דארט א מחלוקת צו רב ושמואל, צו איך זאג צריך לזכות, צו אין צריך לזכות, רב האט געהאלטן צריך לזכות, שמואל האט געהאלטן אין צריך לזכות, וקא משמע לן כחומרא דמר וכחומרא דמר, און ממילא זאג איך אז וואס? אז ר' נחמן געגאנגען לחומרא לכל השיטות, לגבי שיתופי מבואות איז ער געגאנגען אזוי ווי שמואל לחומרא אז מען דארף יא מזכה זיין, לגבי עירובי תחומין איז ער געגאנגען אזוי די חומרא ווי רב צו זאגן אז צריך לזכות, און ממילא וויבאלד כ'האב געהאט ר' נחמן געהאט אויף וועם זיך סומך צו זיין, ס'איז דאך געווען א רב וואס האט זיך געקריגט מיט שמואל, איז ער געגאנגען לפי רב ווייל ער האט געוואלט מחמיר זיין. אבל הכא, אבער דא לגבי די עירוב תבשילין, אי איתא דשמעה ליה, מי איכא דמאן דפליג, דא אוודאי העט ער יא האלטן אזוי ווי שמואל, ווען האלט ער נישט ווי שמואל, איז ווען שמואל איז די קולא, און בעצם איז דא איינער וואס איז חולק און איינער איז מחמיר, האט רב נחמן אנגעכאפט די שיטה המחמיר, מילא לגבי עירוב תחומין האט ער אנגעכאפט רב, מה שאין כן דא לגבי עירוב תבשילין, ס'איז דאך נישט דא איינער וואס זאגט אז מ'דארף נישט צריך לזכות, און מילא זאג איך אוודאי, בעצם ר' נחמן וואלט ער זיכער גע'פסק'נט אזוי ווי שמואל, נאר וואס, ער האט פשוט נישט געהערט אזוי ווי שמואל, ער האט קיינמאל נישט געהערט די מימרא פון שמואל, ממילא פרעגט ער, אבער איז נישט פשט אז ער איז זיך חולק אויף אים, אוודאי ר' נחמן איז מסכים, און ממילא זאגט אביי, אוודאי ר' נחמן איז מסכים אז אפילו לגבי עירוב תבשילין צריך לזכות, מ'דארף מזכה זיין, איי פארוואס זאגט ער נישט אזוי ווי שמואל, אז ער פרעגט פשט איז ווילסטו מיר זאגן אז ער האלט נישט אזוי ווי שמואל? ניין די תירוץ איז ער האלט יא ווי שמואל, נאר פשוט קיינמאל נישט געהערט אז שמואל האט געזאגט אזוי, אבער אוודאי וואלט ער געהערט אז שמואל האט געזאגט אז לגבי עירוב תבשילין צריך לזכות, אוודאי וואלט רב נחמן נישט געהאט קיין שאלה וואלט אויך גע'פסק'נט אז צריך לזכות. זאגט די גמרא ווייטער, ההוא תרזינא, ס'איז געווען א גארד, ס'איז געווען א שומר וואס האט אכטונג געגעבן אויף די כלי זין, עס הייסט א סעקיוריטי גארד, דהוה בשיבבותיה דרבי זירא, געוואוינט אין די געגנט פון רבי זירא. אמרו ליה, די שכנים האבן געזאגט, אוגרן לן רשותך, אונז האבן דאך געלערנט אז וואס, אז דו האסט א גוי וואס וואוינט צווישן אידן, מוז מען גיין דינגען זיין רשות, כדי מען זאל קענען מאכן א עירוב צוזאמען, דארף מען גיין צום גוי און דינגען זיין רשות. זאגט די גמרא לא אוגר לי, האט ער געזאגט ניין, איך, ער האט נישט געזאגט איך וויל נישט, נאר געזאגט ליוו מי אוט אוו איט, איך וויל נישט האבן קיין שייכות מיט דעם, ער איז נישט געווען אקעגן דעם, פשוט געזאגט ליוו מי אוט אוו איט. זאגט די גמרא, אתו לקמיה דרבי זירא, מ'קומט צו רבי זירא, אמרי ליה, מהו למיגר מדביתהו, דער גוי, דער סעקיוריטי גארד ער וויל נישט פארדינגען, וואס איז קען מען גיין צו זיין ווייב און גיין דינגען פון זי? אמר להו, האט רבי זירא זיי געזאגט, הכי אמר ריש לקיש משמיה דגברא רבה, אזוי האט ער געזאגט משמיה דגברא רבה פון בשם א גרויסע מענטש ומנו רבי חנינא, אשתו של אדם מערבת שלא מדעתו, א פרוי פון א מענטש, א פרוי פון א מאן, זי קען גיין און מאכן די עירוב שלא מדעתו, און ממילא האט געזאגט יא נישט קיין שום פראבלעם, גיי צו די פרוי און מאך די עירוב מיט זי. ציילט די גמרא נאך א מעשה, ההוא תרזינא דהוה בשבבותיה דרב יהודה בר אושעיא, געווען נאך א גוי, א סעקיוריטי גארד וואס איז אויך געווען אין די געגנט, ער איז געווען אין די געגנט פון רב יהודה בר אושעיא, אמרי ליה, האט מען געזאגט צו אים, אוגר לן רשותך, פארדינג אונז דיין רשות, ווייטער איז געווען א גוי מיט א איד, האט געזאגט, פארדינג אונז דיין רשות, לא אוגר להו האט נישט געוואלט פארדינגען, אתו לקמיה דרב יהודה בר אושעיא, זענען זיי געקומען צו רב יהודה בר אושעיא, אמרי ליה, האבן זיי אים געפרעגט, מהו למיגר מדביתהו, וואס איז די הלכה, קען איך גיין צו די פרוי און דינגען פון זי? זאגט די גמרא לא הוה בידיה האט נישט געוואוסט, אתו לקמיה דרב מתנה, זענען זיי געגאנגען צו רב מתנה, לא הוה בידיה, האט ער אויך נישט געוואוסט, אתו לקמיה דרב יהודה, זענען זיי געקומען צו רב יהודה, אמר להו האט ער זיי געזאגט, הכי אמר שמואל, אזוי האט שמואל געזאגט, אשתו של אדם מערבת שלא מדעתו, אז די פרוי פון א מענטש, אז זי קען מזכה זיין, מען קען מאכן א עירוב מיט זי אפילו עס איז שלא מדעתו, ממילא האט ער גע'פסק'נט ווייטער אז וואס יא, נישט קיין שום פראבלעם, קענסט גיין צו זי, און קענסט גיין דינגען דעם רשות פון זי. זאגט די גמרא מיתיבי, אויף דעם וועל איך דיר פרעגן א קשיא, נשים שעירבו, פרויען וואס האבן געמאכט א עירוב, אדער ונשתתפו, זיי האבן געמאכט א שיתוף מבוי שלא מדעת בעליהן, איז די הלכה איז אין עירוב עירוב, אין עירובן עירוב, זייער עירוב וואס זיי האבן געלייגט נישט קיין עירוב, ואין שיתופן שיתוף, די שיתוף וואס זיי האבן געמאכט איז נישט חל, און ממילא פרעגט די גמרא, וואס האסטו מיר יעצט געזאגט צוויי מעשות, און ביידע מאל האט מען גע'פסק'נט אז איך קען גיין דינגען פון די פרוי, לכאורה דא זעה איך פונקט פארקערט, איך זעה אז אין עירוב עירוב, ואין שיתופן שיתוף, ס'איז גארנישט חל, און ממילא וואס זאגסטו מען קען יא טון אזא זאך? זאגט די גמרא לא קשיא, עס איז נישט קיין קשיא, הא דאסר הא דלא אסר, ס'ווענדט זיך, טאמער די גוי אסר'ט אויפן אידן, ס'הייסט זיי וואוינען אין איין חצר, און אן דעם וואס מ'גייט דינגען פונעם גוי, דעמאלטס קען איך נישט, האב איך נישט קיין עצה, קיינער קען נישט טראגן, דעמאלטס זאג איך קענסטו גיין צו די פרוי, אז ער וויל נישט, נאך אלץ קענסטו מאכן שלא מדעתו, קענסטו עס גיין מאכן פון די מיט די פרוי. אבער הא דלא אסר, טאמער ס'איז פשוט א פאל וואס איז לא אסר, ס'הייסט בעצם ער אסר'ט נישט, נאר וואס, ס'קומט דאך אפשר בעסער אויס אזוי, און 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 רש"י ברענגט וויאזוי עס זעהט אויס, אבער ס'איז דא וועגן כאילו וואס די גאנצע זאך מיטן גוי איז נאר א לאקשערי, אין אזא פאל זאג איך ניין, דעמאלטס קענסטו נישט מאכן שלא מדעתו, ווען העלפט דיך שלא מדעתו, דאס איז פשוט א נארמאלע פאל, אז די גוי אסר'ט אויף דיך, טאמער נישט אז ער גייט פארדינגען, אין אזא פאל זאג איך, קענסטו גיין צו זיין פרוי און דו קענסט מאכן שלא מדעתו, אבער טאמער די גאנצע זאך איז נאר לאקשערי, ס'ארבעט דאך בעסער אויס אזוי, דעמאלס זאג איך ניין, דעמאלס מוזטו גיין צום מאן. זאגט די גמרא הכי נמי מסתברא אזוי איז אויך מסתבר, דאם כן, ווייל טאמער וועסטו זאגן אז מ'קען אייביג דינגען פון די פרוי, אויב אזוי קשיא דשמואל אדשמואל, עט זיין א קשיא אויף שמואל אדשמואל. דאמר שמואל, שמואל האט געזאגט, אחד מבני רב, אחד מבני מבוי שרגיל להשתתף עם בני מבוי, ס'איז געווען דארטן איינער וואס ער האט נישט מיטגעמאכט מיטן עירוב, ס'הייסט ער דרייט זיך דארטן, די מפרשים זאגן רגיל מיינט פשוט ער דרייט זיך אויף יענעם פלאץ, און בעצם אז מ'מאכט נישט מיט אים דעם עירוב אסר'ט ער, ולא נשתתף, און ער זאגט איך וויל נישט מיטמאכן, איך מאך נישט מיט מיטן עירוב. דעמאלטס די הלכה איז בני מבוי נכנסין לתוך ביתו קען מען אריינגיין אין זיין שטוב ונוטלין שיתופו ממנו קען מען נעמען דארטן זיין שיתוף מיט ממנו זאגן די מפרשים מיינט מען מאכט אים שיתוף מיטן פרוי בעל כרחו אפילו ער וויל נישט. דאס זאגט שמואל, זאגט די גמרא, רגיל אין קען איך דאך קלאר מדייק זיין, שמואל האט גענוצט די ווערטער רגיל, אז ס'מוז זיין ער איז א מענטש וואס דרייט זיך דארטן, פשט אז ער דרייט זיך, אנע דעם אז מ'מאכט א עירוב מיט אים, אסר'ט ער אויף יעדעם איינעם, און דווקא דעמאלטס געבט ער דעם היתר דו קענסט אריין גיין אין זיין הויז אפילו בעל כרחו און מאכן דעם עירוב מיט זיין פרוי, אבער דווקא דאס איז ווען ס'איז רגיל אין, אבער שאין רגיל לא, אבער טאמער ס'איז נישט רגיל, דעמאלטס נישט, שמע מינה זעה איך אז דווקא אין א פאל ווען קען איך גיין צו די פרוי, דאס איז דווקא טאמער ס'אסר'ט, טאמער ס'איז רגיל, פשט יענער דרייט זיך דארטן, אנע מאכן עירוב מיט אים וועט ער קאליע מאכן פאר יעדעם איינעם, דעמאלטס זאג איך טאקע אז מ'קען מאכן מיטן פרוי, אבער סתם אזוי, טאמער פשוט עס קומט דאך אויס בעסער אזוי, אדער טאמער יענער מאכט נישט מיט, מאכט ער נישט קאליע פאר יעדעם איינעם, דעמאלטס מוז איך גיין צו אים און איך קען נישט גיין צו זי. זאגט די גמרא לימא מסייע ליה, לאמיר ברענגען א ראיה. כופין אותו לעשות לחי וקורה למבוי, כ'זע אז וואס? אז מ'קען מאכן אפילו א מענטש זאגט אז וואס? אז איך וויל נישט מיטמאכן נאך אלץ קען מען כופה זיין איינער פון די שכנים לעשות לחי וקורה למבוי, אז וואס מ'קען אים צווינגען, זעסטו דאך דא אויך די זעלבע זאך לכאורה, אז מ'קען איינעם צווינגען צו מאכן א לחי אדער א קורה פאר א מבוי כדי די עולם זאל קענען טראגן דא. זאגט די גמרא, ניין, דאס איז נישט קיין ראיה פון דארטן, פארוואס? ווייל שאני התם דליכא מחיצות, ס'רעדט זיך דארטן א פאל אז ס'נישט דא קיין מחיצות, דאס הייסט צו זאגן וויבאלד די מחיצות איז נישט דווקא, ס'איז נישט דווקא א זאך וואס העלפט דיך צו טראגן דארטן, נאר ס'איז אויכעט כדי פאר סעקיוריטי זאגט רש"י זאל זיין מער סעקיור דארטן, מילא כדי ס'זאל העלפן מיט די סעקיוריטי וועגן דעם קען איך אים צווינגען, אבער ס'איז נישט פשט אז ס'איז א הלכה'דיגע זאך אז איך קען אים צווינגען אזוי ווי מ'האט דא גערעדט ביז יעצט, ממילא איז די צושטעל נישט קיין צושטעל. תוספות מיט אנדערע מפרשים שטעלן זיך שוין, די לחי מיט די קורה איז דאך פשוט א קליינע זאך וואס מ'שטעלט אוועק, א לחי איז פשוט אויפן זייט, א קורה איז א ביעם וואס מ'לייגט אקראס פון אויבן, ווי אזוי וועט עס זיין א שמירה, ממילא האבן זיי א צווייטע גירסא און זיי לערנען אביסל אנדערשט. לישנא אחרינא מצד שאני. איז ווייטער נעמט די הגהות הב"ח נעמט ארויס די ווערטער ווייל זאגט ס'האט בכלל נישט קיין פשט דא וואס מיינט לישנא אחרינא מצד שאני וואס איז די תירוץ דא מילא נעמט ארויס די ווערטער ווייטער איז דא אנדערע מפרשים וואס זענען עס יא מפרש און וואס זענען מסביר ווי אזוי מיט א אנדערע גירסא וואס איז פשט פון דעם תירוץ. זאגט די גמרא, איתמר רב חייא בר אשי, אמר רב, האט רב חייא בר אשי געזאגט בשם רב, עושין ל, אז מען רעדט שוין דא פון א לחי מיט א קורה, לייגן זיי צו איין דין, אז וואס? עושין לחי אשרה, א לחי, דאס הייסט די קליינע פאוסט וואס מען לייגט אויפן זייט פון די מבוי, קען איך מאכן פון א בוים וואס איז אשרה, ורבי שמעון בן לקיש אמר, עושין קורה אשרה, די קורה וואס מען לייגט אקראס פון אויבן, דאס מעג אויך זיין פון אשרה, אז מען האט גענוצט א בוים וואס איז אשרה בוים, נו, קען איך עס נוצן. זאגט די גמרא, מאן דאמר קורה, דער וואס זאגט אז א קורה קען איך לייגן, כל שכן לחי, אוודאי און אוודאי א לחי, א קורה מוז האבן א סייז, ס'מוז זיין א שטארקע זאך, אז איך לאז דאס נוצן פון א אשרה, פשט איז, אויף דעם מעג איך עס נוצן, אבער אזוי אוודאי פאר די לחי וואס איך לייג פשוט אויפן זייט, ס'נישטא קיין שיעור, ס'איז גארנישטא אין דעם, מעג איך עס אוודאי נוצן. ומאן דאמר לחי, דער וואס זאגט אז וואס דווקא פאר לחי מעג איך עס נוצן, אבל קורה לא, אבער פאר קורה, פאר דעם טאר איך עס נישט נוצן, פארוואס? ווייל קטוטי מכדי שיעורא, וויבאלד ס'איז א זאך וואס מ'דארף פארברענען, די פשט איז אין דעם קורה וואס איז יעצט בעצם פון א אשרה בוים, דאס הייסט נישט קיין קורה, ס'האט נישט קיין דין קורה פון זיך, א קורה מוז האבן סייז, ס'מוז זיין שטארק, און ממילא אזא זאך, וויבאלד ס'איז אשרה, איך טאר נישט האבן הנאה, ס'איז געמאכט עומד לשריפה, מ'דארף עס פארברענען, איז אזא זאך פאר קורה קען איך עס נישט נוצן, פאר לחי דאס וועט ער מסכים זיין, דווקא דארטן זאגט ער אקעי, ווייל דאס קענסטו בעצם אוועק שטעלן וואו דו ווילסט, קענסט לייגן א פייל פון שטיינער, קענסט לייגן וואו דו ווילסט, צו מאכן די לחי, מילא פאר אזא זאך אז אשרה זאג איך איז אקעי, איז דווקא פאר דארטן, מה שאין כן א קורה וויבאלד ס'דארף זיין א שטארקע זאך, דארף זיין אז ס'קען. מען קען ארויף לייגן א בריק אזוי האט מען פריער געלערנט, און ממילא איז וויבאלד ס'האט א געוויסע שיעור אין זיך, ממילא אויף אזא זאך וועט מען נישט מסכים זיין אז מען קען נוצן א ביעם פון אן אשרה.